Komunidade Pasabe hato'o agradese ba governu ne'ebé hadi'a ona ponte no estrada iha suku Abani. Administradór Sub-Rejiaun Pasabe, Paulino Quintas, hato'o agradesimentu ne'e iha serimónia lansamentu Sentru Kuidadu Emerjénsia Obstétriku no Neonatál iha Sentru Saúde Pasabe, suku Abani, RAEOA, kinta-feira ne'e. Durante ne'e, problema infraestrutura báziku, liuliu estrada no ponte, sai impedimentu boot ba komunidade husi Oesilo to'o Pasabe. No nia parte fó agradese ba governu, tanba governu tau ona projetu rua hodi halo reabilitasaun ba estrada. Ho infraestrutura bázika, liu dalan, ponte, ida-ne'e durante ne'e ami atravesa difikuldade duni, maibé grasas a Deus, iha 2024 nia rohan ida-ne'e, governu aloka ona orsamentu, tau ona projetu rua ba distánsia dalan, hatoos dalan ne'e seidauk tau alkatraun, maibé ami sente katak ida-ne'e meius di'ak ida mós atu nune'e fasilita transportasaun di'ak liu kompara ho tempu uluk. Ne'ebé kompañia rua ne'ebé atende ona husi Oesilo mai to'o Pasabe, ho distánsia 24 kilómetros. Liga ho asuntu ne'ebé estrada, iha karik problema seluk ne'ebé mak Pasabe rasik hasoru? Problema seluk mak sira konsiénsia komunidade. Nu'udar servidór do povu, iha área, iha instituisaun hotu-hotu, ita presiza halo konsiensializasaun ba ita-nia maluk sira, atu nune'e bele sente katak sira mós bele kontribui ba dezenvolvimentu, hodi partisipa iha atividades hanesan sentru maternidade karik, sira bele uza sentru maternidade ida-ne'e hanesan modelu partisipasaun ida ba dezenvolvimentu ne'ebé governu aloka osan boot ba área hirak ne'ebé iha. Entretantu, suku Abani rasik hetan projetu rua ne'ebé aprova ona ho montante orsamentu hamutuk millaun 45. Projetu reabilitasaun estrada ne'e lokaliza iha suku Abani, ne'ebé sei hafasil movimentu komunidade sira hala'o sira-nia atividade. Husi Oekusi, Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.